Assalamualaikum. Siap-siap musim hujan nih. Kalian harus banget stok ini ya jas hujan. Di sini aku punya jas hujan untuk anak-anak. Ini wajib banget punya ya untuk anak-anak. Selain tampilannya yang estetik, yang menarik, di sini juga untuk motifnya banyak sekali berbagai macam motif sama warnanya juga ya. Kalian boleh banget ya. Ini untuk si kecil cocok banget. Di sini juga untuk jas hujannya harganya murah banget guys, cuma di 50 ribuan aja. Jadi buat kalian yang lagi cari jas hujan untuk anak-anak boleh. Ini juga bisa dibawa kemana aja, sangat praktis juga ya tuh. Bisa dilihat sama kalian. Di sini ada celana sama bajunya. Jadi buat kalian yang lagi cari jas hujan anak, boleh banget ya. Apalagi sekarang lagi musim hujan, kalian langsung digercepin, langsung dicetak di keranjang dari aku. Terima kasih guys. Assalamualaikum.